Este News, ang katatakuran ng paglikom ng mga sumat. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga di kang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Ini ang mga notisya nga dahi kay Este News, Miyerkules, Abril 23. Mga laray uluhan ito natin mga sumat. CIDG nag-dybus din usang atindahan. Darahin report sin overpricing. Harani na umabot yung 7,000 itong mga positibo nga COVID cases din hiha Pilipinas. Nga Secretary Teddy Locsin nagsalawad hinduha nga diplomatic protests kontra hiton China. Nagtikang na nga makakarawatan emergency assistance tikang national government in pipira nga mga benepisyaryo dinhi ha syudad hiton Borongan. May report ni Grace Enahe. Pira na kasi man naglabay, tikang hanggang patupad ang community quarantine nga diya syudad hang Borongan. Kundi naapektuhan ng adlaw-adlaw nga pinangkikitaan han mga katawhan. Derahini, nagkamayada aksyon ng atong gobyerno para mabuligan ang mga nangangahanglan, ngan para mataganhira, hingo sa nga bulig. Gintikangan nila nga kulop ang panhatagan bulig nga maabuting 5,000 para na atong mga benepisyaryo. Hapagaya na itong implementasyon itong social amelioration, may kita 61 barangays nga may na 39 barangays with clean list, sumatotal 5,592 beneficiaries. Sige na itong distribusyon para i-fill out ang barangay nga ipaprocess katapos hini igpapa-payroll nga ma-notify hitong city kung pwede na para payout. Kaupod ng Philippine National Police, Department of Social Welfare and Development ng CSWDO. Sumala pa kan Miss Daniela Ampong, Social Welfare Officer 1, naging problema nera ang pagtuhay ang master list ng qualified beneficiaries kay usahay may dan adudugan nga may dan naiiban. Ang pagkamap talaga ng master list ng qualified beneficiaries kay usahay may dudugang, may iban, depende kay pag assessment kung qualified ba regard pasokbahan ka ng omnibus guidelines sini nga Este or emergency subsidy program. And yan na, sige pa. May dapangan niya na mga ongoing validation sa island barangays na diha Dyvw and Ando Island. Samtang ginihimo ang distribusyon, kailangan lagi hapon yung social distancing ng pagsulot ng face mask para naman ng mga beneficiaries, himandara rahing ballpen para itong era pag-fill out. Tiyang din yung sudad ng Borongan, ini Grace Enahe, Eastern Summer News Service. Ito nagpapabilin nga modified community quarantine din ha Eastern Samar in extended. Tubtubin hiton Mayo 30, aari ang report. I-extend itong gobyerno probinsyal itong Eastern Samar itong modified General Community Quarantine tubtub Mayo 30. Ini ang kaurusahan han mga kaapihan Interagency Task Force on COVID, didahan meeting nga pinangunahan ni Governor Ben Ibardone, Congresswoman Maria Fe Abunda, Bishop Crispin Barquez, mga mayors, upod na ang pipira pa nga mga magbabalaod itong probinsya. Pero sa ring pa itong gobernador, may ada naman posibilidad nga mapahalipot ini, depende itong magiging sitwasyon. Usa kasi hiton mga kinahuhulupan hiton aton mga otoridad, amo iton posible nga pagdagsa hiton mga estihanon nga magkauli nganhi kun bulkaso na iton enhanced community quarantine dito sa Metro Manila. Sumala pa iton aton mga opisyal, diri man pwede pagdidaan iton mga karoyag umuli nganhi, sanglit importante na lang nga mahipatuman iton napaka-estrikto nga pagbantay dida hiton mga giutan hiton probinsya. Nga tanan hiton mga bungto nga iton syudad in ginmanduan nga maghimuhin mga isolation units para hiton mga COVID suspects. Ngan bisan nga ni iton mga maabot nganhi nga indiri na pauulion na ira mga balay kundi diretso igwa kwarantina didto hiton mga pasilidad hiton gobyerno. Iton probinsya inakapailarom pa yana ha General Community Quarantine. Hailarom hini, pwede naman itong libre nga paggius iton mga tao di dahiton iratag sa nga mga bungto pero may ada laghapon pipera nga mga limitasyon. Igintutugot na gihapon hini iton pag-abri hiton mga negosyo, pwera nala hiton mga klase hinpakabuhi nga diri makakapatuman hiton social distancing. Magpapabilin itong skeletal workforce sa mga opisina ngan magpapabilin nga waray klase.
Igindi diri gihapon ha ilrom hiton GCQ iton mass gathering o pagkatitiro kindamo nga mga tao didahin uusa nga lugar. Iniin para malikayan iton posible nga pagsarang hiton virus. Iton Eastern Samar inagpapabilin nga COVID-19 free ngan asya kunta ini iton karuyag nga mamantener hiton gobyerno probinsyal. Iton anuman nga pitad para abrihan iton probinsya in kinahanglan nga maging hinay-hinay. Sumalapakan gobernador, waray naton eksakto nga mga pasilidad ilabi na aton mga ospital in kaso magkamay-ada kitahin sakit dinhi aton probinsya. Habahin iton pagtugot iton public transportation nga mabiyahe iba-iba nga mga bungto, madepende na gihapon inihiton mga mayors. Pero sa ring pa ni Governor Ivardone, kung diri man la importante, kinahanglan nga likaya na anay kunta iton pagbiniyahe o nga ni iton pagginawas-gawas tikang hiton mga balay. Haisyo kung pipira katao iton tutugutan nga makasulod hakada bungto nagsaring ang gobernador nga iton mga mayors na amo iton magkakarukayakan hiunong hini. Dinhi syudad hiton Borongan iton enhanced community quarantine and magpapabilin tubtub Abril 30 nga nuhol ato nala itong papalusad nga bagong executive order hiton mayor. Nagdumara naman hinusa nga buy-bust operation ang CIDG kontra hinusa nga tindahan dinhi syudad hiton Borongan darahin pagbaligya hin overpriced nga commodities. May live report ni Alren Beronio. Ang Crime Investigation and Detection Group Eastern Samar ay nagbuhat ng buy-bust operation sa Office of Supply na tindahan. Tungod din mga reports nga overpricing nga alcohol nga hand sanitizer kanina alas 11:30 aga. Kaumanhan pagbuhat ang buy-bust operation, dinakopan CIDG Paul Matthew Makalalag, 18 anyos, waray asawa ng sales personnel sa Office Supply Haborongan. Pinalit ang poster buyer sa nga antiseptic 7% isopropyl alcohol 500 ml na nakantidad hin 145 pesos. Pero gikumpara niyan DTI price list in maabot la hin 99.75 pesos. Ging kumpiskar gihaponan na piperang ebidensya sugadhan usa nga antiseptic 7% isopropyl alcohol 500 ml na ginamit ko mo buy-bust, duha ka bugos ng 100 peso bill ko mo mark money, usa nga resibo nga nakantidad hin 145, usa nga antiseptic 70% isopropyl alcohol 500 ml, duha nga isopropyl alcohol 70% solution 1000 ml, duha nga ethyl alcohol 70% 3.8 liters na pulo nga hand sanitizers 1000 ml, usa nga liquid hand soap 1 gallon na kantidad hin kabugusan nga 5,570. Idahan bagong nga ipagdagawas sa Executive Order Section 8 Paragraph O, nakasaad nga ng establishmento and pwede mag-operate pero physically closed nga pwede mag-serve itong delivery scheme la. Ang nasabing operasyon ng pagipagsumpayan itong CIDG Eastern Samar, Borongan City Police Station ng DTI Provincial Police Office hapang muna ni Mrs. Ligaya Katunay ang nagakop na sales representative in aditong custody itong CIDG Eastern Samar. Upunan nakumpiskar ang mga alcohol ng hand sanitizers kan papakasakaan hin kaso kaupan tag-ihan na sabing tindahan hapag supakhan violation of RA 7851 as amended by RA 10623 in relation to Section 6C of RA 11469 kun bayanihan hilo as one act. Live, tikan din Syudadhan, Borongan, Alren Beronio, Eastern Summer News Service. Samtang inuyuna naman hansang guni ang panglunsod hiton Borongan nga mapahilaw iton due date iton mga taxpayers sugad man mga stall owners. May report ni Francis Chusongko. Igsa sa lawad na hiton sanggunian panglungsod ang ordinansa nga nagtutugot hiton ginpahilawing nga deadline hiton pagbayad hiton renta mga market stall sa merkado publiko, pagbayad hiton tax ngan mga stall owners Habaybay Boulevard. Iniin haloyo hiton extended enhanced community quarantine dinia syudad hiton Borongan, kundiin pipira nga mga establishmento innapiritan magsarado daranahan taraw hiton COVID-19 disease. Sumala pa kan Councilor Attorney Kathleen Kainday, Chairman hiton Committee on Finance, nga iton mga taxpayers intatagan na nga dahiton ika May 15, hiton ira pagbayad hiton lump sum ngan may naupod nga 20% discount.
Ngan para naman iton quarterly taxpayers, in extended gihapon iton ira due date nga dahiton ika-June 30 nga waray na upod nga penalties and fines. Ngan iton may mga due date iton ika-June 30, in pwede na nirap bayaran dida na iton ika-September 30 ngan December 31, katunga iton soma total iton ira baraydan. Real property tax an aton mga taxpayers nga kariyag bumayad ng lump sum aniyahin due date kung taano para maka-avail ng 20% discount is on or before March 31. Pero yan na pinaagin nga ordinansa, tinatagan nam hirahin chance makabayad hin lump sum up to May 15 para maka-avail agyapan 20% discount by paying han ira lump sum nga 20 nga real property tax. And para naman ng quarterly, extended naman ira deadline, so ang mga may deadline han March 31, they can pay up to June 30 without penalties and surcharges. Ang kanang June 30 naman nira nga dapat bayaran, it could be paid by September 30 and December 31, equally divided lahiya. So divided by 2. Dugang pan konsihala nga para naman han mga tag-iya hin market stalls, in pwede na hira magbayad iton ira renta pero diri na inihira obligado. Ngan ginpapahibaron ni Councilor Attorney Kathleen Kainday nga pag bumalik na iton normal nga economic status iton syudad, in magkakamay-ada nga haw hirohimang raw iton namumuno han Committee on Finance, may unong na han pagbalik han regular nga pagbayad iton tax ngan renta. Samtang ini nga pagpahilawig iton mga due dates in ginbubuhat para maibana naman la iton kakurian, iton mga mulupyo hini nga inaabat nga krisis panlawas. Tikang Dinya Syudad Hamborongan, Francis Chusongko, Eastern Samar News Service. 500 pesos nga hazard pay kakarawaton hiton mga empleyados hiton Borongan City Division hiton Department of Education. Ma-report ni Mark Ting. Makarawat in hazard pay ang kada empleyado han DepEd Borongan City Division nga nasulod han trabaho yan ang krisis durot han COVID-19. Sumala kan Dr. Guadencio Alhibi Jr., Assistant Schools Division Superintendent, kada empleyado nga personal nga magre-report in may ada benepisyo nga 500 pesos or 500 pesos kada adlaw nga masulod hiya ha trabaho. Diri naman bulig ang mga empleyado nga diri physically present at pagtatrabaho darahiton skeletal work arrangements nga kundiin nakaschedule iton pagpasok iton empleyado ha era opisina para maobserbahan ang social distancing. So ito po yung laman ng authority to grant hazard pay to government personnel who physically report for work during the period of implementation of an enhanced community quarantine relative to COVID-19 outbreak. Per Section 1 of said administrative order, it says that COVID-19 hazard pay to personnel who physically report for work during implementation of an enhanced community quarantine in their respective workstation in an amount not exceeding 500 pesos per day per person, which shall be computed as 500 times number of days physical reporting for work during the quarantine period. Madepende daw ini nga kantidad ha kada empleyado kung piraan available nga savings nga mahihikay tikang ha personal services or PS nga allocation og maintenance and other operating expenses or MOOE. Kundiin inigod indiri mahita sing 500 pesos or 500 pesos, dapat liwat in paprihas ang ihahatag nga kantidad ha kada empleyado. Ini ang subay han Administrative Order number 26 dated of March 23, 2020. Samtang labot la hini nga hazard pay, an nga tanan nga empleyado hin DepEd in bulig liwat han 3-month moratorium on payment of provided fund loans. Kundiin ang mga loan payment han mga empleyado tikang han Marso nga da kamayo yana nga tuig, inig babalik ha era pinaagi hin refund. Iniin para makabulig liwat han nga tanan nga empleyado han DepEd. Ang suma total nga makakarawat han usa nga empleyado para iya hazard pay in 500 pesos or 500 pesos multiplied by number of days nga personal niya nga pagtatrabaho ha era opisina. Tikang diniya syudad hiton Borongan. Mark Ronanting, Eastern Samar News Service. 271 ang bag-o nga mga kaso nga nahitala dinhi sa Pilipinas sa nang adlaw
Sanglit itong total nga kaso itong coronavirus disease inaabot na hin 6,981. Nagsaring ang Department of Health nga 16 nga mga pasyente ang namatay. Yana la nga adlaw nga itong total inaabot na hin 462. Makikipag-meeting ni President Duterte hiton mga miyembros hiton Interagency Task Force yan ang gabi para paghingadayan iton ira mga rekomendasyon kung igpapadayon ba o diri na iton lockdown o iton enhanced community quarantine nga mahuhuman na kunta hiton Abril 30. Nagsiring ni Presidential Spokesman Harry Roque nga iton desisyon in igbabasa hiton kapabilidad hiton kanan Pilipinas healthcare system kung kaya ba hini nga tambalon iton mga pasyente nga magkakamay-ada hiton COVID-19. Posible naman nga pag-aanon itong lockdown ha mga lugar kundi hindi rin na sobrahing kadelikado ngan pwede na gihapon ibalik itong public transportation pero may ada hini limitasyon. Maabutin 3,000 nga gene expert test kits. Yana nga Sabado. Ini nga kits in may ada kapabilidad nga makapagpagawa sin resulta hasa kublahin 45 minutos. Sumalakan Health Undersecretary Rosario Vergere, may ada na 16 nga mga laboratorio nga iragintudlok nga pwede na nga makapaghimo itong COVID-19 tests gamit ini nga gene expert test kits. Mapalit pa daw itong gobyerno hindugang hini, depende itong testing capacity, hini nga una nga delivery. Ini nga nasabi nga test kits in magkakamayada o magpakapagpagawa ng resulta, kahuman lahin 45 minutos. Mas madagmit ini kontra naman hiton real-time polymerase chain reaction test kits nga ginagamit din 17 nga laboratorio nga accredited hiton Department of Health. Itong resulta kasi inahibabaruan kahumanhin usa ka adlaw. Ginpapakusog na itong DOH, itong COVID testing. Ang target nira itong 8,000 nga test sa kada adlaw pag-abot itong Abril 30. Plano gihapon itong gobyerno nga pumalitin 2 milyon nga rapid test kits nga makumplemento itong RT-PCR tests. Itong gene expert in iba itong RTK pero igindoon ng DOH nga itong PCR tests amol agihapon itong pinaka-reliable para magkumpirma kung positibo ba in usa nga pasyente hiton SARS-CoV-2 o itong severe acute respiratory syndrome coronavirus 2 nga amo ito nagiging kausa hiton COVID-19. Magpapadayon ito naton mga sumat kataliwanhin mga pahinundo. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Bilang inyong obispo, ako po ay bumabati sa inyong lahat. Happy Easter! Maligayang pagkabuhay. Napakahalaga ng pagkabuhay ni Kristo. Dahil sa Kanya, nagbago ang ating buhay. Dati ang ating buhay nakabalot sa dilim at iba't ibang takot dahil sa kamatayan, kasalanan, sakit, mga pagtitis sa buhay ng tao. Pero sa pagkabuhay ni Jesus, tayo binigyan ng pag-asa. Hindi natatapos ang buhay ni Kristo sa kanyang kamatayan. Muli siyang nabuhay upang paalala sa atin ang ating kinabukasan. Ang ating buhay maging ganap, makapiling ang Diyos. Kaya inaalis ni Kristo lahat ng takot. Sa ating kapanahunan, malakas ang takot naghahari sa ating puso dahil sa COVID-19 virus pandemic. Anong sinasabi? Anong mensahe ng pagkabuhay ni Kristo? Mas makapangyarihan ang kanyang pagmamahal na nagbibigay sa atin ng liwanag kesa sa ano pamang sakit o problema. Kadalasan tayo'y takot. Ano ibig sabihin ng takot? F-E-A-R, fear.
face everything and run. Yan ang ginagawa ng tao. Lumilinas, lumiiwas, tinatalikuran ang kahirapan. Kaya takot na takot siya. Pero sa pagkabuhay ni Kristo, tayo binigyan ng panibagong lakas. Fear, face everything, and rise with Christ. Kayang-kaya nating harapin ang anuman kasama si Kristo muling nabuhay. At ito'y nasasaksihan natin sa mga tao na kapaligid sa atin sa gitna ng krisis nangyari sa ating buhay. Maraming tao nagtataya ng kanilang buhay. Maraming tao nagpapaalala sa atin na ang buhay ng tao higit sa pagkakamtan ng aking ninanais sa buhay. Ngunit nakikita ang kahulugan ng buhay ng tao sa paglilingkod, sa pagmamahal, hindi sa sarili, ngunit pagmamahal sa iba upang sila ay mabuhay. Salamat sa lahat ng mga taong nagsisikap upang magtulong-tulungan tayo at maging ligtas ang bawat isa at makamtan natin ang ganap na buhay. Kay Kristo na nagtagumpay laban sa kamatayan. Kasama si Kristo, magtatagumpay tayo sa krisis na ito o anumang krisis sa ating buhay. Ito'y magbubunga ng panibagong liwanag, buhay at pag-asa. Sa inyong lahat, Happy Easter po. Mabiyayang panibagong buhay sa inyong lahat. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Easter Summer News Service. Este News. Mayada na 1,062 nga mga healthcare workers din sa Pilipinas, iton positibo na iton coronavirus disease. 26 na namatay upod 19 nga mga doctors. Nagsaring ang Department of Health nga didahini nga ihap 422 in mga doctors, 386 in nurses, may 30 nga medical technologists, 21 nga mga rad techs, nursing assistants, administrative workers, sugad man gihapon mga BHWs. Darahin gintatalinguha gihapon iton mga otoridad nga makumpletuhan hira iton mga higamit, ilabi na iton mga PPE para masiguro iton ira proteksyon mentras nga nagtatagad hiton mga pasyente. Posible madilatar iton panhatag iton emergency subsidy yana nga bulan iton Mayo kung malalangan iton mga local government units nga magsumiter iton ira liquidation report ha eksakto nga panahon. Nagsaring ang Department of Social Welfare and Development nga basehan record han Abril 22, 75.7 billion pesos na ang ira na hipagawas ngadtuhin 1,456 nga mga LGUs. Pero 27.9 billion pala ang na-release ngadtuhin 55.7 milyon nga mga beneficiaryo. Ini ina-representar lahin 31% hitong 18 milyon nga target beneficiaries hiton kanan gobyerno emergency subsidy program. Iton bayanihan to Heal as One Act in nagmamando ha gobyerno nga maghatag hin cash assistance ngadtuhin 18 milyon nga kablas nga mga pamilya pinaagi hini nga ESP sa kubhin duha ka bulan. Naglalaom iton DSWD nga makukumpleto iton payouts para iton Abril yana nga katapusan iton bulan. Iton mga LGU in gintatagan hin 15 dias para makasumiter iton ira liquidation report. Nagsalawad ang Pilipinas in diplomatic protests kontra iton China dara iton ira mga aktibidad ha West Philippine Sea. Ginaakusar iton China hin pagsupak iton soberenya iton Pilipinas ngan iba pa nga mga international laws. Sumalakan Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin, iningadwa nga reklamo indarahan pagtutok kan mga in-check-in radar gun nga dahin usa nga barkuhan Philippine Navy hasakubhan aton teritoryo nga darahan pagdeklarar hiton mga in-check hin teritoryo hiton Pilipinas kumo kaparte na hiton Hainan Province. Sumalahin mga surok ang pagtutok kan radar gun in nahinabuhan Pebrero 17 Harizal Reef hiton Kalayaan Group of Islands.
Niya naman han una nga semana igin anunsyohan China nga nag-estabilisar hirahin duha nga administrative unit sa South China Sea kaparte hiton ira mga pitad para makontrol ang nasabi nga kadagatan. Nagsalawat gihapon hin protesta ang Vietnam kontra iton China. Mahinunumduman nga ang desisyon ng arbitral court niyan han tuig 2016 nagsiring nga waray basihan iton pag-amkon hiton Beijing hin mga islangan mga reef sa South China Sea ngan illegal iton ira ginbuhat nga mga construction didto. Ginakusar nga hiton Estados Unidos iton China hin pagsingabot hini nga COVID-19 pandemic para makaestabilisar hiton ira presensya militar ha South China Sea ngan i-control iton mga sea lanes nga inaagian hiton mga barko. Ngan para ito naton mga sumati kang halangyaw, iibana na hiton Vietnam iton travel restrictions, kataliwan nga bulkason in usa nga nationwide shutdown, dara kay waray naman bag-o nga mga kaso hiton COVID-19 nga nahi-report didaan na kalabay nga semana. Iginanunsyohan gobyerno nga iton confinement order intatanggalon na yan nga adlaw ha mga probinsya ngan ha mga syudad, puwera nala dito Hanoi, kundiin aadto iton katunga hiton kanan Vietnam 268 nga mga kaso. Iton Vietnam in usahin pipirala nga mga nasod nga waray namatay dara hiton coronavirus disease. Pero ginaaghat lagi hapon iton gobyerno iton mga tao nga sumunod hiton social distancing. Igindi diri lagi hapon iton katitiro kin masobra 20 ka tawo nga diri pa igin tutugot iton dining in ha mga restaurants ngan magpapabilin nga sarado iton diri importante nga mga negosyo. Posible abrihan naghihapon iton klase ha mga probinsya kung diin waray na nahitala nga kaso iton COVID-19. Sumala kan Deputy Prime Minister Dyvw na kontrol na nira iton sitwasyon pero kinahanglan maging ikmat lagihap ilabi na di dahiton pag-abri hiton ira nasod. Niyan han Enero iginsarahan Vietnam an ira border ngan han China ngan waray na ini magpasulod hin mga langyawanon nga mga biyahero niyan han Marso. Ginaagat naman iton Taiwan, iton World Health Organization nga karawaton hira kumo miyembro para nira mahipaangbit ang ira mga best practices nga nahibaruan iton ira medical community dida iton pakikigbisog kontra iton COVID-19 pandemic. Nagsaring Taiwanese Health Minister Dr. Chin Shi-chung damo iton ira mahipapaangbit kung inunan unira ang pagkontrol han SARS-CoV-2 iton virus nga nagiging kausa iton COVID-19. Iton Taiwan indiri kaparte iton WHO, dara kay ginrecognisar la iton WHO iton China para haira iton Taiwan indiri usa nga soberenya nga estado. Siring iton Taiwan nga kontinuod nga misyon iton World Health Organization, iton pagsiguro nga matatagamtaman iton hataas nga standard iton panlawas iton kada usa nga tawo kinahanglan nira iton Taiwan. Diri la magiging bulig iton Taiwan, diri la nira igin bubulig, darahin mga konsiderasyon politikal. Kinahanglan daw nga i-recognisar itong WHO ang naging kontribusyon itong Taiwan, labi na dida hiton pag-aradman bahin hiton mga coronavirus. Inan mga notisya nga nahikayhan Este News, amo inihiiden, mopay nga oras, salamat tayo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng wala iba nga sinasaligan, kudian kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Easter Summer News Service. Este News. Quarantine Catholic, yes?